Inilah Siladek, obat batuk kering atau tidak berdahak. Berikut keterangannya, simak videonya. Siladek antitusif adalah sirup obat batuk untuk meringankan batuk tidak berdahak atau batuk kering yang disertai alergi. Obat ini memiliki kandungan dextrometorphan hidrobromide dan klorpeniramin maleat yang bekerja dengan cara meningkatkan ambang rangsang refleks batuk dan sebagai antihistamin. Terdapat keterangan lengkapnya juga pada dusnya atau pada tempatnya untuk indikasi umum meringankan batuk tidak berdahak atau batuk kering yang disertai alergi. Komposisi tiap sendok takar 5 ml mengandung dextrometorphan HBr 15 mg, klorpeniramin maleat 1 mg. Kemudian untuk minum atau aturan pakai dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. Anak-anak usia 6-12 tahun 3 kali sehari 0,5 sendok takar atau 2,5 ml. Kemudian baiknya dikocok terlebih dahulu sebelum Anda minum obat ini agar lebih efektif dan kandungannya lebih tercampur rata. Aturan pakai bisa diminum sebelum makan maupun sesudah makan. Namun obat ini tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah 6 tahun kecuali atas petunjuk dokter. Kemudian terdapat efek samping. Pemakaian obat umumnya memiliki efek samping tertentu sesuai masing-masing individu. Untuk ukuran kecil ini saya beli di apotek, harga 8.500. Ini cukup efektif untuk meredakan atau mengatasi batuk tidak berdahak atau batuk kering dengan untuk memaksimalkan yaitu kurangi makanan atau minuman yang mengandung minyak. Demikian, semoga bermanfaat.